Bienvenue dans ce guide technique sur le ordinateur de bureau custom. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre ordinateur de bureau custom fait des bruits étranges? Cela peut être le signe d'un problème avec un ventilateur qui fonctionne mal, un disque dur qui commence à faiblir ou d'autres composants internes. Si vous ne réparez pas ce problème à temps, vous risquez d'endommager davantage votre appareil, ce qui pourrait entraîner une perte de données ou des coûts de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, une pince à épiler, un chiffon doux et éventuellement de la pâte thermique si vous devez remplacer le ventilateur. Pour ouvrir votre ordinateur en toute sécurité, commencez par débrancher tous les câbles et périphériques. Ensuite, retirez les vis du boîtier avec votre tournevis cruciforme. Faites attention à la manière dont vous stockez les vis pour ne pas les perdre. Une fois le boîtier ouvert, localisez le ventilateur ou le composant qui semble défectueux. Pour cela, écoutez attentivement d'où provient le bruit. Si c'est le ventilateur, il est souvent fixé par quelques vis et peut être retiré en déconnectant le câble d'alimentation. Pour le remplacement, prenez un nouveau ventilateur, connectez-le et revissez-le en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois la réparation terminée, refermez le boîtier en veillant à bien repositionner toutes les vis. Avant de rebrancher votre ordinateur, vérifiez que tout est en place et que rien ne gêne le fonctionnement des composants internes. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement l'intérieur de votre ordinateur et de vérifier le bon fonctionnement des ventilateurs. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.